nun. Nun. Oh, nun. What? Nun. Nun. Pulang dari Malau. Buat lanjang baik nun kecek. Kalau pakai Sarawak ini kamu. Pulang dari Makau dapat telanjang kau kecek denan nun. Oh, pulang dari mana? Balik mantap paket ini santa kau mengirim marandang ini seketik kalian tahu. Anda juga pulang anak kau keceknya tahun itu doh. Kalau ada mak puluh ini kecek kau. Bajali ini sabu ini pe mantap paket. Kau tanya puluh ini keladang apa enggak? Haden batanyo anak kau nak jual pulang tahun niko donun tahun niko akasiku lah kau duduk oh batanyo anak eno le pulang kau aja nang keceknya lai pulang kau tahun niko keceknya aja iyalah 2 tahun anak eno kini ndak pulang mah dia gara-gara corona aku kan ndak bisa pulang celai jual Bali di rantau tu ibu nak payah lo kini ko orang-orang kampung awak na manggali labi tapakia sado kan ada na tutui ka dayo insyaallah tahun ni kok le rancak dah sakio kan lah banyak orang belanjo balik kan insyaallah le kan pulang wa keciknya katang ko menelponnya dek koja tunya sabuin le kan pulang kampungnya keciknya kan menjelang rayu kecik kan tuino sabuin samuenyo pulanglah kalian sadona dia amak ndak paralu dia amak tidur nak kecik semuanya kan dia amak nak paralu berkumpulan anak amak sama cucu-cucu amak sado kecik lah ibu atinun 2 tahun anak-anak cucu ini ndak pulang-pulang ibu atinun dinyo itu dek covid tu mah kesepi bak pulau kau covid kecik dan covid ada barukan sedih kalau ambil lawak pulau kau. Oh iya dek kopi tu petangku keluar nama Omicron no omnya baru tu biswa anti Omicron keluar itu sudah tu ninya Omicron keluar itu sekeluarga di bawah suatu iyo ayo agi aja nama keluarga kron nama ya nah aduh ini tua uai uncu sado lah kumpuas itu sado tu keluarga kron pandai-pandai kau aja lah mengecek lenun. Ya Allah, pandai kau atur dek kau seorang. Ya, atur skenario dek kau seorang. Muatin dek kau banyak dek kau nama lawak heran dan celek kau. Sedang manangi bisa 2 kombek lawak seorang. Ya Allah. Anak kau si yang sunyi manonya jah. Dia nak nampaknya tadi. Tadinya pe ladang lado kece, maleng-aleng apuaso manjalang babuko kece. Manggil yang lado manga anak kau sudah lah jali anak kau laki-laki kau sudah belum manggil yang lado. Oi kaladang lado nyono ndak manggil yang lado dan suruh rupoi kaladang lado inyo maleng-aleng apuaso manjalang babuko di situ nun. Paso ini aja yo. Hari lah sore ini lu batana le lupo inon kurang aja le ke babuko pulang le inon dulu ya jayo lupo pana inon ayo pulang lah kau capek pelah panjang lo dan celek kau mah pelah pulang capek dulu kau ilmu batana kau le inon pulang ya jayo we elo kau di jalan yo kau tajungkang kau di jalan tu togak kau serang yo jangan kau doan puluh inon tajungkang ja ini kadang mandinya di dan cari lah si buyong keladangnya dulu gajah marah di kolam malam lu di rakam babuko orangnya lu pulang itu buruang pipi hingga di pucuk talang si patwang lare di ujung dan dari putih akini bungola kambang untuang nan balsai pane manyiram lakam orangnya yo pulang lagi patwang nainggo baru malay odi halau manangi si patwang nainggo baru malay odi halau urang manangi patwang nainggo oh iya yo dia lunjuang pulang le nak lah kababuko orang lunjo pulang alai yo mak ko akan pulang le cele lah bangke ang tu mandia lah bangke buruang tu dulu pelah lah kacau balo bantu ang tu mah
Kok bau nang lasam, bau batong terendam bau nang tuh. Mak kok cumi kali. Awak kau buru apa na turunan dari mak ni mak. Kalau mandi dulu pela ulang ke buku guys. Iyo ke pulang lagi cewek. Pela capek. Malah wanjang lagi.